وجميع المرحومين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال المؤلف رحمه الله تعالى: ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين. آمين اللهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتوضأ من الأواني السفرية بل من الخزفية أو الجلدية أو الخشبية. ولا تتوضأ لن ojo wudu sapa sira minal awani saking pira-pira wadah, minal awani saking pira-pira wadah as-sufriyati kang bangsa kuningan, as-sufriyati kang bangsa kuningan, bal minal khazafiyati balik saking wadah kang bangsa kreweng, balik saking wadah kang bangsa kreweng, awil jildiyati utawa bangsa kulit, awil khoshabiyati utawa bangsa kayu. Alasane lima krono barang qadru ya kang teman-teman den riwayataken apa ma an Ibni Umar saking Imam Ibni Umar wa Abi Hurairah lan Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhuma, bayane min karahiyati ina isufri, nyatane makruwe wadah kuningan, bayane min karahiyati ina isufri, nyatane makruwe wadah kuningan. Fahadihi sab'atuh moko utawi ikilah perkara pitu iku makruhatun kang den makruhaken fil wudu'i ing dalam wudu, ay mustamilatun tegese kang mengku ala khilafil aula ing atase nulayani keutamaan, ala khilafil aula ing atase nulayani keutamaan, kama fin nafdih kaya oleh ing dalem ngipataken banyu, kama fin nafdih kaya oleh ing dalem ngipataken banyu, wattakallumi lan ngomong, wa fil khabari lan iku ing dalem suwiji hadis, alladzi rawahu kang riwayataken ing khabar sapa Abdur Razzaq, Imam Abdur Razzaq, anil Hasani al-Kufi saking al-Imam Hasan al-Kufi, rupane annaman sak temene wong zakaroh kang iling sapa man Allah ing Gusti Allah inda wudu'ihi ing dalem nalikane wudu'e man, zakaroh kang iling atau kang nutur atau kang nyebut sapa man Allah ing Gusti Allah inda wudu'ihi ing dalem nalikane wudu'e man, tahharah moko nyuciaken sapa Allahu Gusti Allah
jasadahu ing jasate man kullahu ya sekabiane jasad. Waman utawi wong lam yadhkur kang ora iling sapa man atau ora nyebut sapa man Allah ing Gusti Allah, lam yutahhir moko ora bakal nyuciaken, lam yutahhir moko ora bakal nyuciaken sapa Allah minhu saking man illa ma angin ing barang asobahu kang ngenani ing ma opo alma banyu. Qala dawu sapa Ali bin Ahmad Al-Azizi, Syekh Ali bin Ahmad Al-Azizi, fi makna hadal hadis ing dalam maknane ikilah hadis. Dawe aiman ing lafad aiman samallah, aiman tegese wong samah kang nyebut sapa man, samah kang nyebut sapa man Allah ing Gusti Allah awalal wudu'i ing dalam awale wudu. Taharah moko nyuciaken sapa Allah Gusti Allah, sapa Allah Gusti Allah jasadahu ing jasate man, jasadahu ing jasate man. Jadi begini maknanya, aiman tegese utawi sopone wong atau aiman tegese utawi wong samah kang nyebut sapa man Allah ing Gusti Allah awalal wudu'i ing dalam kawitane wudu. Iku tahara gitu ki, iku tahara nyuciaken sapa Allah Gusti Allah jasadahu ing jasate man, jasadahu ing jasate man adh-dhahiru kang dhahir wal batinalan kang batin. Atau juga kenging sampean man ini sampean maknanin begini, ini banyak ki cara maknanya. Aiman tegese utawi sopone wong iku sama lamun nyebut sapa man Allah ing Gusti Allah. Nanti jawabnya man, maka tahara moko nyuciaken sapa Allah Gusti Allah jasadahu ad-dhahir wal batin. Fa illam yadhkur moko lamun ora gelem nyebut sapa man ismallahi ing asmane Allah indahu ing dalem nalikane awalal wudu, lam yutahhir moko ora bakal nyuciaken sapa Allah minhu saking man illa dhahirah angin ing anggota dhahir, illa dhahirah angin ing anggota dhahir dunal batini tutu anggota batin, dunal batini tutu anggota batin. Wala tatawadda minal awanis sufriyah bal minal khazafiyyati awil jildiyati awil khashabiyah. Kemudian larangan yang terakhir, kita tidak boleh di situ melakukan wudu menggunakan wadah-wadah yang terbuat dari kuningan. As-sufriyah itu ain nuhasil asfar, itu tembaga yang berwarna kuning. Itu hukumnya tidak boleh, dalam tanda kutip makruh gitu. Bal minal khazafiyah, namun jika kita ingin melakukan wudu hendaknya wadah yang kita gunakan itu terbuat dari kreweng atau tembikar atau wadah yang terbuat dari tanah liat itu
Atau kalau bukan dari tanah liat maka gunakan wadah dari kulit. Kalau tidak nemu kulit maka boleh menggunakan wadah dari bambu. Jadi ketiga wadah ini yang direkomendasi oleh syariat untuk dijadikan wadah. Terbuat dari tanah liat seperti kendinya orang dulu, kendi itu, atau termos atau morong, itu semua morong-morong zaman dulu itu kan terbuat dari tanah liat. Atau kalau bukan tanah liat maka dari kulit. Kalau bukan dari kulit maka dari bambu. Ini yang sifatnya alami, sifatnya alami semua. Jangan menggunakan wadah yang terbuat dari kuningan. Ini makruh. Kenapa? Karena ada hadis di sana yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ibnu Umar dan Al-Imam Abi Hurairah radhiyallahu taala anhuma. Hadis tersebut mengarahkan pada hukum makruh menggunakan wadah yang terbuat dari kuningan. Jadi makruh kan? Walaupun kelihatannya bagus wadah kuningan, indah dipandang, tapi ada ta'alluq, ada hubungan hukum secara makruh. Lebih baik jangan. Tidak lama kita keren ngakui canteng atau morong yang terbuat dari tanah liat. Itu tidak masalah. Saya penting di situ tidak makruh. Plastik di mana? Untuk canteng plastik yang seperti umumnya kita pakai, masukkah dalam kategori ini? Kalau dalam kategori yang direkomendasikan itu tidak masuk. Begitu juga dalam kasus yang dimakruhkan pun juga tidak masuk. Berarti ibahah, boleh-boleh saja. Itu lebih aman juga. Fahadihi sab'atu makruhatun fil wudu. Semua 7 hal di atas itu hukumnya makruh dilakukan saat wudu. 7 hal itu semua yang segotnya di situ menggunakan nahi itu, la tatawaddu, itu larangan-larangan di atas itu diarahkan ke hukum makruh. Artinya lebih baik jangan dilakukan di wudu. Ay mustamilatun ala khilafil aula, yakni juga mencakup hukum khilaful aula. Berarti ada dari 7 itu sebagiannya yang tidak makruh, namun masuk dalam hukum khilaful aula, nulayanen atau menyalahi aturan yang lebih utama, seperti an-nafdi, apa itu nafad dulu, gibrasakan itulah, akrbai, ngerbai kolek, ngetes kolek, itu hukumnya bukan makruh tapi khilaful aula. Begitu juga takallum, ngomong saat wudu, itu hukumnya bukan makruh tapi khilaful aula pun. Wa fil khabaril ladzi rawahu Abdur Razzaq anil Hasanil Kufi anna man dzakarallaha 'inda wudu'ihi tahharallahu jasadah kullah. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abdur Razzaq, diriwayatkan dari Hasan Al-Kufi, ada satu keterangan di hadis itu, annaman, sesungguhnya seseorang, zakarallah, yang menyebut nama Allah, inda wudu'ihi, ketika wudu, maka tahharallahu jasadahu kullah, Allah akan mensucikan seluruh jasad-jasadnya. Berarti jasad yang dohiron atau batin semuanya itu disucikan bi pengiran. Termasuk apanya lagi? Kotoran-kotoran secara maknawi seperti kotoran penyakit hati itu akan dibersihkan. Catatannya ketika zakarosmallahi ta'ala, menyebut nama Allah di awal wudu atau pada saat wudu. Namun wa man lam yadhkurillah lam yutahhir minhu illa ma asabahul ma.
ketika ada orang yang berwudu tidak menyebut nama Allah, maka Allah tidak akan menyucikan dirinya kecuali hanya anggota yang terkena oleh air saja. Jadi man awudu'mu wasai beco tak maca bismillah, tak menyebut nama Allah, tidak ingat kepada Allah, maka hanya kotoran-kotoran wajah yang disucikan sareng Allah. Tangan pun juga sama dan semuanya. Ini hanya sebatas anggota yang terkena air saja, gitu ya. Akan tetapi fa'illam manawis, apabila orang tersebut itu menyebut nama Allah di awal wudunya, maka Allah akan mensucikan jasadnya zahir maupun batin. Batinnya juga ikut bersih nantinya. Dan ini sesuai dengan penjelasan Syekh Ali bin Ahmad Al-Azizi, yang mana Syekh Ali ini menjelaskan makna daripada hadis tadi. Beliau menyebutkan man sammallaha awwalal wudu tahharallahu jasadahu dzahir wal batin. Orang yang menyebut nama Allah di awal wudunya, katakan bismillah gitu ya, maka Allah di situ akan menyucikan jasadnya semuanya, baik dari sisi dohir atau sisi batin. Namun fa illam yadhkurismallah, apabila orang tersebut tidak mengingat Gusti Allah dengan menyebut namanya ketika awal wudu, maka lam yutahhir minhu illa adh-dhahiru dunal batin. Allah tidak akan mensucikan dia kecuali hanya anggota zahir saja, jasad bagian luar saja, bukan jasad yang batin. Nah, ini ilmu bagi kita, okay? Jadi nyebut nama Allah itu faidahnya besar dalam wudu, sehingga kita keluar dari wudu atau selesai dari wudu dalam kondisi dohiron wa batinan, suci luar dan dalam. Itu gara-gara nyebutnya mana Gusti Allah. Oke. Aihadna tatimmatun yusannul wudu fi mawadi'a naddamaha ba'duhum min bahri tawil. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.